Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudan nga ti surat ti pakasaritaan ni Seni nga napauluan, Soldado. Dear Manong Nemi, idi agarem kanyak ni Romel, amay sa idin nga soldado, Manong Nemi, ket sana kayat apulos, dananang kenitatang, ken di kiti kakabsat ko. Taimbagadan, Manong Nemi, no kasano ti biag, ti asawa, nga ti asawa na ket may nga soldado. Siyempre, ada ka na yun isuna ti paggad. No may pasungal-ngal ka iti rebelde nga NPA, wenno digiti rebelde nga Muslim, no kas pagarigan ta may destino isuna ni Romel, no da agasawa kamton ket may destino Manong Nemi sa Mindanao. Ket kariribok idi Manong Nemi ti Mindanao. Idi pa naglalaban ti gobyerno, soldado ti gobyerno, kaya nakitay a rebelde nga Muslim. Ket siyempre ores siyak met Manong, siyak met kayat. No awan to isuna iti denak, ket madamag ko nga adda isuna iti inkwentro, wen adda isuna iti paglalabanan. Agtanan to nga tati rikna. Kuwan. Ti may kadua pa yung bagada, Manong Nemi, ti soldado kano, ket no sa tayan ti destino na, adda kano asawa na. Ngem, ti ikis, ken mandar ti pusok, Manong Nemi, ti sinurot ko. Inaklon ko ti panagayat ni Romel, ket siyempre, kas taunay, tiragsak na, nga nangarakop, ken nagyaman kaniyak, Manong, no adda arakop, adda met agek. Siyempre, ninanam ko na ita nga rikna, tiya maagkan iti bibig ket na riknak ti nabara. Ken nalamuyot nga bibig ni Romel, Manong. Ket inarakop kumet, aray nakamapne kak mangarakop ken kuwana gabot soldado ngay, nabisked ti pamakina. Naman ba'y sumipiyat, dagdagan na kaniyak yung mawan tinaramidan da, Manong Nemi, no da imanugot, nag-asawa kam nga rod, ket siyempre nakidan na kami iti sidong datatang kininanang. Ta siyak nga rod ti bordek, siyak tinaodi nga nagkasar. Siyak laing Manong Nemi ti anak datatang kininanang nga naasawa iti soldado. Wen. Nagbalingan na dungo ken man nakaawat dalailo ni Romel, naglaing Manong ngagsukiso, naglaing agkaratap. Kasla kang kanayon nga makigubat, no kastang agkanaig kami. Tamagustuhan na Manong Nemi ti sumuksusuksuk. Nga kapo iti dayta, Manong Nemi, kat nadan kami ti duwa nga anak, nga dadyon, keni, oresan kong ibaga, mapatangan ni Arnel Manong. Dadyon kini, lili ko na nang saan, Gigi. Dadyon kini Gigi. Kinapudno na Manong Nemi ket duwa da idi ng agkarebal da Romel ken ni Dani. Ni Dani Manong Nemi ket mangup obisina.
So nga kayat dananang kinitatang idi nga isut kayat ko nga magkiasawa nga maan tani Romel tinaklon ko. Kapot isut ipatpatag ko ket ni Dani numampay mga opisina ket pinaay ko. Ininto ta siya manunemi gagangayak lang iding empleyada iti gobyerno iti munisipyo mi. Numampay naggraduarak mat siyempre iti college ket na-employo ak kas gagangay lang empleyada iti may sa department iti munisipyo mi. Idi damo manunemi adalay nga ni destino ti asideg ti asawak. Kinawang matinamag kong enkwentro anak ay pasangal ngalan na. Ngem dimteng ti tiyempo manunemi nga dimteng ti asawak nga da iyaw-awat na kanyak. Romel, ano na ito? Order. Order? Basay ma. Amo ka rin mang basaya kita surat mo ti kuha na ito, soldado. Ada na 24 hours kung kuha na nakada. May sa karagit na pili nga. Mangbukil ti may isang special squad. May sa karagit na pili. Mangbukal ti may isang special squad. Kunam? Special squad. Datay, amo i-explainin kapatawan nalis ko karagit na squad kada. Squad. Special. Ada inala datoy, nasyak dito ada inala de Isabela, Geneveska, dito Luzon, Visayas, na dumadumang kampo. Katsyak din napili ni Roy. Sabi nga sikat napili. Kaya't na nga nga may experience ko ti kastoy. Ano namin dating special squad o di special mission? Anong special mission? Mapangkam sa Mindanao. Diyos ko! Tilahing nagan nga Mindanao kat maputeng akon. Kat soldado ka. Pagbitbit lang ito eh. No, may rimpas milaki dito within 6 months. Ano saan kat 1 year. Kat, babali mo nga saan nga awatin dito, saan ka din? Inaccept ko. Inawat ko. Kapatadak kalakalit kanyak dito. No dito yak lang kaslawan ti makunaki na soldado kay. Agpeso nga doon kita encuentro dagiti soldado ka nagdi NPA. Ngem kaslagagang ilaing kanya. Awan na tay challenge. Di kahit ko kumakita talagang pinakbakan. Naku, Romel. Saan ka di nga dati Romel kumaliklikam? Di talagang nga binakbakan nga saungon-saungo face to face nga linabanan. Kaya api kas lakal-kali ka gumam. Challenge nga rin kanya. Inawat ko. Nga di mo pala inyuman nga muna kanya. Amok tumat lang akid-kid ka. Talaga akid-kid ha. Anya pala sa pulim ka andam dito eh. Romel, adu idi ti mangibaga nga saan nga rumbi nga sigat pakiasawaak. Iti adu nga rason. Dahil ti kang runan nga rason. Anya ti namnamayon nga adda ti panunot ko. Panunot ti duwangan naktada dyan kini Gigi. Iti dito nga ibagbagam nga misyon nga. Kahit ti sumango. Mismo nga maki-rinupak. Kita kalaban nyo. Kasano sikat mo muna nga madisgrasya. Nugas parigan man ta mapasamang tigas ta. Awatek, idapay. Tadapay puot ko. Nuday tan tigasat ko. Kasano kam gano din? Seni, oras sa dinot ayan ti tao no oras nan. Oras nan. Data ko matimulam ti panunot mo. Ore ko manu adak ti opisina no oras kon. Di matayak. Ken ore matno adak iti labanan. Binakbakan. Pinaltugan. Grabe. No saan ko pa nga oras? Saan ko nga oras?
Saan ka palubusan? Ngam inawat ko. Mabali mo pala ibabawi. Saan ko ibabawi? Napatpatag ka dito trabaho, ngam ta kami, kadagit anak ta. Saan ako mapagpilya na kasta? Awan ti kapat gano saan nga ta kayo. Matlagayam. Mabali mo matag-resign. Nunasken. Sa amad lang kinasultado, ti mabali mo pagsapulan. I'm sorry. Dahil ito ti sinapatak. Ngamat damat sinapataam kanya. Ti amok, kadagbaling ka man nakawat. Amok, nga inayatnak, anak asawa ka kanyak, numampay, may sa kasoldado. Gabot na maawatan sa sitwasyon. Iso nga please, nagpagpakasyakin nga sa ini. Saan kumanadagsen ti barokong mga mangpalubos kanyak? Mabaling ka di. Romel! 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 Uray no kasano ti panagkadkad ko manong name awan sa bali ka natungpal no saan nga ni Romel. Naman pinadagsan ti barokong ko. Kastamat na ganito ang ubing pa nga anak mi manong. Tamaawatan damaten. Ta saan mi matngarot nga mabaling nga iyulbod. Nga mapanlaing iti adayo, ti amada. Nga magsublin tumitlaing. Samat ngarot nga mabaling nga ilibak mi no sa dinot papanan na. Nga maawatan maten ni June manong nemi di makun ko na nga Mindanao. Taka grabe idi manong nemi. Ti panagkararangat dagiti Muslim nga rebelde kasta maten dagiti soldado ti gobyerno. Iti kaadu dagiti mga baling ko mga may tipon kadatang special squad nga magbaga ti asawak apeng ti asawak. Imo nang inarakop manon nemi ni Romel dagiti duwang anak mi. Sakam na kinarakop. Kada urayan manong nemi ti luganda. Kada dandiri kakaduada. Iri pa na kinarakop mi. Ano mabalin na ko mama nung nemi kat saan ko nga aryaan pa ti asawa. Tapos saanin nga matuloy. Inilutak. Ti arakop ko kuha na nga pinadas ko pa nginalukoy tiriknan. Mabali mo pa lang tagbabawi, Romel. Kadam na kita nagta. Amuda no sa dinot papanam. Kadam tiro pa da nga agluluwa. Kaslay bagbagada nga da ito yan ti maudi nga panakakita da kang si bibiyag. Kastakmat. Naman pa ibagam nga saan ko mga nadagsan ti barokong ko mang palubos kang ka. Ngayon kasano? Kasano saan nga nadagsan? Kasano saan ang nagsangit? Kasano nga makapag-isa ba? Kinagururay kang katipagad. Imulam iti panunot mo. Nga saan na kabaybayan na po Diyos? Ngayon no kas pagkarikan. Tanuhan niya man ti pangadeng na po Diyos kanyak. Kat orasan tapno alain nan timpabulod na kanyak nga aya. Nga biyag. Awatem ti sipudno. Awatem ti kinapudno. Indakon. Romel, agananan ka. Saan na ka kumang baybayan ni Apo Diyos? Nagrigat ko nga inliliwag ti amin ken talagang saan ko may lubliwag. Numunag at awmat nga ro tinalakaidi nga komunikasyon mano. Agngatangataak no anya itan ti mapaspasama. Awang mat ti mabaling ko akong taken. Agdagdagag kadagiti radyo. Agbuybuyak kadagiti news, iti TV. No oras iti panagbuyak o no ipadamag da. Awamat ka di manong nemi ti mangmangig ko, mabuybuyak. Nga pasamak sa di Mindanao, saknan kadagiti soldado ken rebelde nga Muslim. Ipaspas nagmadlata manong nemi, dagiti anak ko ti agbasa. Lumampay damat dagiti kundaway nga salutsudan da. Mami, awang gadi pwede surat ni Daddy. Kumusta nga taitan?
June, uray talang anak. No dada iti labanan, awang panahon ng surat. Kasano nga rod, alalala. Awan ti sabali nga ramitin tayo anak, no saan nga mangikarkararag, nga sabi kumat, at dani dadayo, iti nasya na kasasaad, nga no at daman ti paggadisuna, isalakan kuman ni Apo Diyos isuna. Karkararag tayo dita. Yung sumat ti ramitin mga kapsat mami, very good. Sige, awan ti sabali nga panunutin nyo, nga kapsat, hindi mangipasnak ti panagbasa yun. Iti opisina, manunemi at darigiti kundaway nga, adamang pagpaguni kaniyak ngem saan kong italtalek. Hey, Sunny! Sir? Anak ko. Ada ibagbagag keng ka, ada pagibabaw na keng ka. Pakiulit, sir, please. Ano papaspasama keng ka? Sir, pampanunutan na noon yung kasasad, dilakay na. Dito ang aming malalam ket, nakiasawa kat soldado. Kung nadigili kakadawa. Iti may isa nga malem ti Friday, panugnemi, panukururay ko tilugan ko nga gawid, manipod iti pisina. Iti adag sardeng at kotse manugnemi, iti sango. Iti mailukat ti tawa manon, malasin ko, ni Danny. Hi, Senny, come in. Itulot ka di balayo. Inlukat na tiri daw, ti kotse. Saan ka makapagkutimano? Come on. Tulad ka. Maminsan doon. Please. Sige. Limugan nga root manunemi kat idlikap kuntiri daw ti kotse. Pinagandar na lapid ataray. Ngayon saan mag nga ti direksyon nga pagawidak tinangituruan na. Dani ko naman itulod na. Itulod ka ito, kalpasan nga makapag-early dinner ta. Saan nga mabalin? Itulod na sa dibalay. Please. Data ka manin, please ka nga, please. Mabaling ka di. Daan niya tarantam kanya. Kahit ka lang kumustahin. Dagas ka di. Dagas ka kuyog di. At patpadang ang daan ng asawa. At asawa mo. At damot ang asawa. Ang dagas na. Naumot dagas nga namidan ta. At sa wala kiti tao, no, da makakita ka na ta. Bayam na kiti tao. Tinasken. Kadawang mati-mati nga namidan ta. Hindi pa yung orti mambaling ko. Katsi kati driver. Agyaman. Manong nemi naman ang talyawag isuda kat tumalyaw med somisem. Guwapo lang tamat na ito nga Dani. Ano maping aming saan ko kinayat. Tanong, kung maisot inaklon ko kit nakam tinag-asawa. Awan kong panagdandanan ka o kastuita. Sana ko mamadadanagan. Ngam ko namat ni Romel manong nemi nga oras no saan nga soldado no opisina no oras nan. Kunada no sa dinuman ti ayan ti destino ti soldado kat adamat asawa na sadyay. Ningata Dani malaksit kini Mrs. na awang hatat sa baling at chicks na. Baka adda. Baka kayat nakachiksin. Sa kari nga kastangata, isot rantana. Simuro ta kang gawa nga simura kiti restaurant no muna. Talito ino kwa ti restaurant nga pangawawisan na kanyang idagar-aram pa lang suna. Nag-order manong nemi, nangig ko ti order ng arak. Sana kuminom. Para lang kang kadyara. O rin masit lang. No. Sa kapat pilitan ng tipo kayat. Ngim no kayat mo, di ka okay lang. O so dahil ang tiara. Red white mat lang At apay na ikuyog ang pulutan. O minum tao mo na. Yan tangin nasama mo't pala yung napag-dinner. Di pa libnik Janet.
Tinaugan na ti duha baso manong. Please, cheers. Inalak sa aking nakipagtos. Naruwamak ko na tigid ng uminom ti arak basta laki red wine manong. Nabangaran ti riknak, tsaka mo napay. Katkas lakit kumanin. Kunada ngano ti arak, katkas la malipatam ti problema, numinom ka. Ata? Malipata ka panunutan, nga itireta agundahoy kat adda ti asawa kiti peggad. Siya kun manunemi ti maog, tinang tawag ka kiti duha baso. Siya man tinangyawat, kinidani ti baso na. Kinagtos kami manin. Namitlo akas ta. Inawan, kasla niwag konti pampanunutek, seknan kini Romel. Kat nakapukosan manunemi ti matang ko, kinidani. Kumusta ti biyag ti asawa ti soldado? Mabaling ka din nga sa mga open-ended nga topic. Anong artiket mga topic? Siga, kumusta kay kini misis? Well, adadagidi kong daway nga, adasami nga pagkinawatan. Kinabot no na. Adadagidi kong daway nga, agbabawiak no aping ay sut nagbaling asawak. No? Taaping aming. Siyempre, dito amo no, anya talaga ti ugali ti may nga tao. Nasiyat, na Emma, napakumbaba, dahil mo gusto kidikan ko na. Ngayon di asawa kami, rimwaran, tipod nung kinatao na. Naimon. Dahil una ti kagurak na karakter ti may nga tao. Naimon. Delikado nga ron. Baka da nakakita ka na ta, nga mamuna, kit agipulong. Bayam, toorek sina kami. Hana? Kahit mong sina kayo, kinimisis mo. Bueno. Tapos na dagundaway ko nga. Balbali yung agharim kang ka. Saan mong amo ti bagbagam? Dani, amo. Kinapod no na no kasta nga sumken di pa nagbabawi. Sikat ti malaglakip ko. Agsublikan ka ti pamatek ko. So, napanunot ko ti tumagas iti pisina yo. Kaya pag-isumad nga, nag-urorek ang dilogan mo. Kinagyaman na kayong kasa ni, tapi nagam ti awis ko. Nakaragdagsaka kita. Kat tumabalin ako, ma. No idikit pinakainak. Ngamita, tadublyak ti mangaram ken ka. Sabi ko matasan ako ng paayin. Lo, adada nga paayin ka. Gapatak padatang nasawaan. Saan ka pa nga inaklon? Iti nawaya ka, nawaya ak itakid din. Na saan tang nawaya? Di mo mo. No kasano ti ragsak. Iti kastoy nga sitwasyon. Ano tikit mo sawin? Well, saan ko libakan? Malaksit ka ni misis ko. Napadasa ka din iti nakirelasyon sa bali. Dapat lang agimon kang ka ni misis mo, maraming nugayam. Awan pa nagtalag na kang ka. Kaya saan ka maurumba nga pagtalakan. Noon naramin ko tikas diya ka bumit lang ka ni misis ko. Kasi later, nakasakahan na kaming sinak yung kuwana. Tapos si kakinsiyak tagdan na. Tinasyat pekit, tagawid akon. No, please. Sa bali di bagbagam eh. Kahit no saan nag-naawatin, okay lang. Basta may bagak ti kahit ko. O dahil ti order tao. Mangantan. Ibayasan ti mangan. Ngayon ibusan ti arak ng order ta. Siyak ba't tumaog? O, para ka. Another cheers. May saping nga siya. Pagpagsunto may bus. Kinuna na manunaming yung medyo mariknak. Nga nabartek. Makabartek maggayam. Ta siyempre adong. Nangan kami manong. Inimasik ti panangan ko kaputa. Naimas ti putahe. Sakit nakainuma.
Numanan kitaan na, kumita akmet. Numanin umisem akmet. Tsaka mabuputan umisubak. Aging ka nga, ha? Subuan ka? Abe ko masubuan na. Please. Please. Gapota please ko na naman nung, kunak man. Sinubuan na. Subuan ka ba't tapos na pair? Kunak man. Niya. Nagsisinubo kami. Sanakit ko na. Agamanak ti panangaklon mo kanyak. Inaklong ka di? Dati pa nagsinubo ta. Kahit nasawan nga dan relasyon na. No. Saan nga mabalinda ita, Dani? Naramid ko man dahil kaputa. Oh my God. Kaputa niya. Nakainom ka? Gamawang teraramidam. Iring basta di mga, and then, itulod ka. Itulod ka. Ngayon tsak man sinaudsud manong nemi na sanit pag ituludan na kanya. Tayo dagtatarahin di kotse manong nemi asla may libayak kapot tinamis ng aircon. Ngayon saan ko intulok manong. Tsak yung palubos ka nakaturo ka. Hindi madala kung sa balit pangiturungan na tilugan manong. Hey, Dani, papanang, pag iturungan, pag-isambong yung diretso. Ada na kasit ganita nga hotel. Hotel? Kaslak lang na usawa ni titay tanganangin ko kahit kinunakan ko ana. Isarting mo tikulugan. Isarting mo tikotsem, please. Isarting mo tilukan mo. Isarting mo tikotsem. Tano saan nilokat ko tiridaw kat tumapwa ka. No may lokat mo. Dani, please. Isarting mo. Asidagtan, isarding mo! Sige, sarding ko. Ilokat mo. Iyon mo't panakalaktiri daw. Tapay. Ilokat ko, dum sa agawid ako. Di mo kayat, saan ko kayat? Uri nga tanong kasanot bartag ko. Ngayon, anit ay mo pakano, nakasarakan sa bali ng babae di asawam sa di Mindanao. Kaya amang may sesunang saan nga makalasat. Kaya da asawa na nga sa bali, kaya hang makalasat. Saan kanto apulo sa kayat? Diyak kaya tagbaling kirita. Di kanto pinaklon, ito yung nawaya ka. Itakid din, tada nasawam, kada mo tanasawa. Pa, please, ilokat mo kumatiri daw kat dumasaga. Itulot ka nga rin. Wait. Itulot ka sa Jabalayo. Sorry. Sorry nung kasi mantikayat ko mga mapasama. I'm sorry. Manong nemi nakaangasak itinarukay, idiiboltanan ti kotse, ket tinurongnan manong nemi ti direksyon nga agawid dito balay. Aradan ti ragsak ko manong nemi iti tamakitak. Uy, makitak nga asidag kami ti balay, nga insardang nan manong nemi ti sako ti balay. Nga di mabaling ko nga loktanin ti ridaw, linuktak di masaga. Seni, mabaling ka din nga ulitan na tupay, saanan nga maulit. Okay, ulitan ng tupay, saan ko ito naramid dati kas diyay? Please, waray mano, please mo. Di na kamalaloko ka data, please mo. Bye. Hindi makatano na kung dito nagtisilad ko manong nemi adadang na bang aran tinik na. Diyos ko, nagkamanak ka na kayo. Hindi pa nangiliklik yung kanyak, hindi baso. Da kayo't inangisalakan kanyak, Lord. So, thank you. Saan kong tunulitan pa iti makikuyog iti kaskang kuwana. Tigamin imbaga lang amin ka itulod na. Diyos ko, kumusta nga tama itan ti asawak?
iti kas nga oras, sa dinut ayan na, anyat aramidan na. Anon nga bulan na. 6 months ko na idi, nga aramidan da. Kaya dosan din agbaligi, mabalik ang butan at masatawan. Noon niya kami dati nga mission ang bagbaga ng mission, nga membro iso na special squad. Inakto makipagsaludsod at headquarters. Mabalik na siguro nga makontak da iso na. Uno niya man ti makadamagan ka na kwada. Kasta nga tinaramid ko anong naming karigatag tinaglib. Kad napanag iti kampo. Iti soldado dito lugar mi. Inya mamok ti bagig. Yes, ma'am. Kahit ko kumanga ti makidamag no ano ita ti pamaspasamak ti special squad nga nakaitipunan ti asawa. Okay. Mabidlang, ma'am. Tawagan mi ida. Bari makontak mi ida iti radyo. Nagurayak man. Kalpasan nga tati 50 minutes. Nagsublin di kinasarita. Ma'am, saan da nga makontak? Ti grupo ti asawam. Kapot at that field. Ket biling ka no, nga saan da nga makontak. Saan da akong kontakin ita. Kahit nga sawan, iso da lang ti kumontak. Nuan yaman ti kahit dang idanon. Kasta ting instruction da. Adada iti field dating special squad, kahit saan nga mabaling nga, adda kumontak kadakwada. No di kat iso da lang ti kumontak. No adda ka sa pulad da. Di mo ka ti sinudsod, sir? No kaano, kananya ti latest nga report. Ngayon report ngayon padamag da idi, kananya ti latest nga tatawag da. Di naman ko. Okay ka naman. Kahit no, kaskasano, sanda ka nun nga abutan ti makatawan. Sakbay nga may ring pas da iti atang special mission. Agkamanak. Thank you. Mabalik ka din nga. Tawagan na ito nga telepono. Ited ko nga number din. Just in case at agundaway nga at damag manipot kadakwada nga idaron da kada kayo. Ma'am, saan da nga obligado nga mangtidamag kada kami? No kahit mamaliw tumanin tagsubli after a week. Sige nga rin. Thank you. Manong nimi, pati di kiti anak ko, kit magagagaran da. Mami, anak. Batlangin ni daddy. Anat dabag kang kuanan. Kinapod nun anak ko, kit nagapu ako ni kampo. Kahit saan da ka no makontak, ti grupo ni daddy yo. Tada ti field. Kaya da ka no bilin na saan nga mabaling nga kontakan da ida. No di kat iso da lang ti kumontak. Yung kunada anak, nga no kaskaso no kanulaing, saan din nga abutin pa iti makatawan. Daddy, ay, mami, kaano daddy, nadakot siya nga nang itulod ka na kayo? Tsaka mo apay, tsaka balik yung pinong kano, sinad siya nga nang itulod ka na kayo, mami. Apisal salutsudan. Ada kami nakakita kada kayo. Kiskwalaak. Kadi. Dadi na kanunay dyan ang tulod kada kayo. Api nga salutsudan mo siya sino. Api nga nagkuyog kayo. Saan ka rin nga na diti. May sakadikitik na pingan na karibal ni dadi. Hindi araman nakapalaing. Apay nakikuyog ka. Apay nagpetulod ka. Kinabud no na, di classmate ko. Iso kanot nagapapaan ta kini ni mami na. Gara patani ka no, kapot kasi dyan nga napasamak, ada nakakita kada kayo. Diyos ko. Anat relasyon nyo iti tayo dyan nga dadit classmate ko.
Awan na nakawan. Abi nga rin nagsinsinubo kay kano. Awan tenyaman nga relasyon mi. Sa anak lang kami nakakapagkadkad nga nawis na. Tamo nga umatidakas ka panggap na. Diyak kumakayat uminom nga. Diyak ka muna apa nga. Ni manugutak. Kat. Lijay. Ngam santun nga mo ulit anak. Inkarik dahil tayo itibagig. Santun nga mo ulit. Dajalat na pasamak. Sa anak ton ngo, makikuyok pa kang kuha na inkarig dahil ta. Bagbagada, nga ni kano daddy, at sa baling asawa ng Jimindanao. Baka si kayo mo na nga makanglipot kang kuha na. Diyon, saan tumapasamag datana? Halawa nagbababawiwak no aping ngay manugutak nga nakikuyog idadya nga dani. Saan ton nga maulit? Ikarig. Sapay ko mamami. Sapay ko mamami. Manong Nemi, na minsan pa'y ngay minakdinanon ni Daniel iti opisina. Ngayon, dilikli ka kisuna. Gabot pilit, tinungpak. Tapno sardingan ako na. Seni, agaskwalahan ti anak ko kitanak mo. Ang dagayam nakakita, hindi ka data, kahit nagibulong dati asawam. Di ka di pala sumardeng, kahit nagulong ti pamilyam. Saan mo kung may ramraman nga magulo ti pamilya? Pangasim, Dani, please. So, inisi ka di patpatig ko. Ngayam sang kang ipatpatig. Pagpadpadatang si asawa. Ngayon at araramidan ti asawam. Napatpatig ti trabaho nang ta kayo. Kitsi ka. And araramidan ti pamilyam. Di na kiramaraman. Numarakrak-rak man ti pamilyam. Di mo itulok, mapati pamilya kat barakrak. Pangasim, Daniel. Munudani ko na kuma. Sardigan na kon. Sardigan na kon. Di pagpinasan na manunemi kahit sinardingan na. Saan nga pagpakita pa kanya? Ti makadakis. Hindi pa nang uray ko ti logan ko agawid manong nemi saan nga ni Dani tinauray ko no diket may isang babae. Sika ka din ni Seni? O yan, siya, apay. At ayuam ti asawak. Sino asawa? Ni Dani. Na minsan kam lang nagkuyog. Dahil laing, awanin. Uhanin. Basta malado iso ng agawid. Sikat kadwa na. Mrs. Saan ka kumamanggulo? Tagbabayo kanto lang. Adadang siyak ti kanunungan di kiti kwardiya ng sika. Saan kagsalakan ka di kiti kwardiya to pisinam. Data trumbeng aglinitsot. Awan tinas kang ngarisot ta. At ayuam ti asawak. Talagang ba't nga andaywak. Saan nga naulit, daddy? Agbabawiwak no apay nakikuyugak iti nalukong asawam. Baka saan nga siya? Tingad kadwa na, numalado ang akawid. Gabot sa sinardingan na kon. Di na ako may ramraman, Mrs. Jack kaya tinagulong ang biyang. Isuangan ka kumang agad-atap kanya. Amuan no asin no at talaga kadwa ti asawam. Gabot sa saan nga siya? Manong Nemi, rumikrikot dagiti pasama. Napanak manin iti kampo, nakidamag, Manong Nemi, napanda ka naman iti radyo rom, kaya nagkontak da.
iti mabalinda kontaken sa Mindanao. Kaging ka nga nagsublikan niya ti kinasarita. Misis, nung may gunay maragsakan ka, taapay. Nalpasan di mission da. On the way rin nga gawid da. Hanya? Wine. On the way ni mister mo, ang subli dito'y. Basta, nakondaknan iti provincial commander. Kahit unang tudtog ang courtesy call para iti panakaring basti mission. Sando agawid ti balayo. Inton ka, no? Dahil ito saan ko masigurado. But within this week, baka masurpresa kang tulangin ng agawid suna. Pudno ka dito pagbagam, sir? Pudno. Hagkamanak, inakaruden. Kahit kastaw naman nung naming tiragsak ko nang ipadamag kadana ng kintatang kastabat na nagtituwangan na ko. Ang peso, mami, sumangpit ni daddy. Huwin. Ang mga mat, sumangpit ng peso, ginmaisa ng bangkay. Ano ito bagbagam dyan? Ito kang kasta kahit. Handay bagbagan na tayo. Ngayong sumangpitin. Tuno ko nga't sumangpitin ng peso. Ngayon may samatan nga lungon. Nga na parabawan iti bandera ti pagilian. Taray pagpakam, Diyos ko. Awan kasta paragparik na kanya. Si Bibiyag nagawid ni daddy yo. Si Bibiyag. Sapay ko mami. Orek na nagsiddo ka tikas dyan sa uli dyan manong imagine. Napanunot na. Nga agawid nga paison ti amana. Ngam na ilungunin nga nambungon iti bandera ti pagilian na Pilipinas. Diyos ko. Saan ko ma? Idinay di nga rabi manong name may kaduan nga rabi sipud na amuak nga on the way ti asawa. Sana ka makaturo. Madamdama pa ay manong name nagtagog ti aso. O nangin ko nga nagsardi nga luga na. Pagamuha manong name. Natugtog diri daw. Diyos ko! Iso dito yung ti asawa. Kisugatan? Ang mga matno Ariana. Diyos ko. Numunag at manong name bigla nga nagsabalit ti tao go. Taol di kiti aso. Taguob mo. Oh, Diyos ko. Saan ko mga pudno na ito eh? Happy ka sa taol di kiti aso ita. Diyos ko, saan ko ba? Naulit ti tugtog manong namitlo. Oo. Diyak kaya ti lumakder, diyak kaya ti bumangon, diyak kaya ti mapanlukatan. Namuna tagtaol man ng aso. Diyos ko. Seni! Seni! Ni Romel na ito eh. Aguni pa diyar ariya. Diyos ko. Nagpigsat pa nagan ariya na niya. Seni! Seni! Mabuti nga. Di ko manong name yung dangin ko nga taram arimpadek. Ni nga tatatang na dyan. Isut na kariing. Isut ada itas nagtiri daw. Di ba ngin ko manong name nga malokatanin tiri daw. Siyempre na kariing anak. Baka lalado nga nakaturog ti asawa. Ti anak mi. So, nakakabuot. Alang sobra ka. Isang ararya, pinastrik na rin ni tatan. Bimangon na ako manong naming remorti si Lenda. Ruel, Seni, gusto ko rin panagalisto kasi mabat kat imarakop. Naginarakop kami manong. Seni, apay nga itaka lang. Apay nga testing na oras tirabiing nga dimteng ka.
Kinapudno na, sa jaya kampo nga nagtaros. Oray ko lang kumantirabi ay ti bigat sa kumay ditoy. Uno oray ko mga malpas ti programa sa jay. Panang sangini da kanyak, panang kablaw da kanyak, panang isagod da kanyak ti may nga programa. Gabata, siyempre may sak ka iti member iti special squad, ginagbaligi iti mission mi. Ngem, saan nagpagpakaturog iso nga. Nagpakadak sa dya tapno, agawid ako tapno. Marakop kan magkang ka. Gusto na kita nakta. Mampit lang tringi kita. Manong nemi, saan mat kayong nga ar-arya na di talaga nagpaiso. Dimtengan ti asawa kat nalpasan ti special mission. Nadamag ko manong nemi. Nga da kano 5 anak say kadakwada. Nagsayan kayo? Gabat talagang nadarang-arangit. Yung baglaki din ta, sana ka may isa ka na nasugatan. Kaya natay. Kahit mo sawin, adda pa nasugatan. Adda. Adda na tayo nga 5, sa kapulot na sugatan. Nagkakasgasa tak. Nago nakarot. Oras sa dun, ayan mo, no, oras mo. Oras mo. Naging narako pa nung naimi ni Kitagkaama. Kabigatan naman nung naimi initan darami dito nga programa iti kampo. Kaya pinatayawan dati asawak man nung naimi. Nagsibot na may sa isuna. Kanagiti na ikan iti kundaway nga nang itpatungpal at ang special mission. Anang rebek iti may sa nga kabing man nung naimi digiti rebelde nga Muslim iti Mindanao. Saan nga madayo pa iti asawak kalpasan day tamanong. Aging ka anagritiron ni Romel, nagraduar maternity college, tigiti duwang anak mi manong nemi awan ti simurot kang kuana. Gawatan niya June kat may sa nga civil engineer, irin to taniya Gigi kat may sa nga registered nurse. Awan pa'y asawa naman. Naman pa'y dandanida nag-asawa. Kat madaan kam to, dandani kam tumatin madaan iti apuko iti asawa. Tsaka mo, luwape nga listo nga nagretiro ti asawa. Kinayakayat na ti ano nga nagretiro, anong naimit no, may pasdag na tinegosyo na. Anya tinegosyo na, kas itinegosyo manong name ni Arnel Sambusonido. Dito nga ron, ti pagkasalitaak manong kadagyaman naglauna iti anus mo nga nangibasa. Sabi ko mata, naibatik nga adal, liwliwakan pagsalbingan ti biyag, kadagiripadak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program manong, and God bless. Tuwing nga nadagyaman nga pagayam mo, Seni. Thank you, King Kaseni. Tingnan pa nagsurat. Thank you, magkadagit nagbuya.